Дорооболоруҥ! Мин бүгүн эһиэхэ Суджок туһунан кинигэ таххыбытынан сахалыы кинигэ таххыбытынан билиһиннэриэм. Бу буоллаҕына сам себе доктор Суджок диэн южнокорейскай профессор Пак Дже Ву уругут кинигэтэ. Ону быйыл бу Бичик кинигэ таһаарыы издательствотыгар буолан сахалыы бэчээттээн таһаардылар. Бу кинигэни хантан атыылаабыт диир буоллаххытына, Дьокуускайга автовокзал дьиэтигэр кинигэ атыылыыр маҕаһыын баар, онно атыыланар. Сыаната 5 мөһөөк. Инньэ эһиги билэр дьоҥҥутугар или табаарыстаргытыгар хакаастаан ылыаххыт ини. Билигин мин кыратык суджок туһунан кэпсиэм, уонна хайдах эһиги көмөлөһөргүтүн туһунан көрдөрүөм. Холобур, суу уонна джок диэн тугуй? Суу диэн буолана бу киис или ытыс. Оттон джок диэн буолана бу тилэх. Онтон профессор буолана медитациялыыр турукка киирэ сырыттаҕына, хас да күн турукка киирбитин кэннэ үөһэттэн буолана киһи ытыһа үөһэттэн маннык түспүт. Ол ытыһыгар туох баар киһи органа барыта сурулла сылдьар эбит. Ону көрөн буоллаҕына профессор Пак Живу биһиэхэ этэр этэ: бу үөһээҥҥи айыылар дьоҥҥо бэлэҕэ диэн эн бэйэҥ бу бэйэҥ ытыскынан, тилэххинэн бэйэҥ бэйэҕэр ыарыыга көмөлөс диэн. Холобур да көрүөҥ эрэ бу манна көрдөрүөм. Бу улахан тарбах, бу үөһэ буолла барыта сирэй. Онтон манна буолана бу төгүрүк баар дии. Завиток, ол буолана мурун бу. Ол үөһэ бу харах уруһуйдуубут. Бу бу буолана харах, аллара буолана уос. Онтон баллара буолана моой. Манна буолана дьэ позвоночник ол уонна бу аны бу буолана бу өрөһө. Манан ыллахха буоллаҕына манан тыҥа баар, оттон үрэх буоллаҕына куманан баар бу үрэх. Бу ото ытыска манныгыннахпытына бу аллараа түөр буоллаҕына барыта туох ис органнар бааллар. Холобур манна буоллаҕына бу бу кинигэ буоллаҕына барыта уруһуйдана сылдьар. Ол иһин точно барытын көрөн ханнык орган ханна баарын эһиги билиэххитин иһэр. Бу буоллаҕына стандартная система диэн. Холобур ытыска өхсө баар бу. Ытыска охсулар буоллаҕына бу баар. Ытыска охсор. Оччоҕуна буолла бу туохтар бааллар. Бу буоллаҕына эмиэ төбө, бу, бу моой уонна мантан бу бу уҥуохха дылы буоллаҕына маҥнайгыттан ахсыс грудной систэн оҕосторо, түөс систэн оҕосторо. Онтон бу иккилии, икки атах Мантан буоллаҕына эмиэ үһүс тоноҕо маннык түһэр. Ол аата ахсыстан 12-скэ дылы. Онтон буоллаҕына маннык крестец уонна манна буоллаҕына копчик баар. Икки атахтарынан кэлэр. Бу буоллаҕына стандартная система диэн. Манна барыта бу уруһуйа барыта буоллаҕына бу көстө сылдьар. Аны система насекомого диэн баар. Ол аата буоллаҕына үөн-көйүүр систиэмэтэ диэн. Оччоҕуна буола бу баар уруһуйдара. Бу бу маннык бу тарбах дии. Бу үөһэ сүһүөх. Бу үөһэ сүһүөх буолан эмиэ төбө. Манна эмиэ төбөнү харах, мурун, харах уонна уос. Бу буоллаҕына ортоку сүһүөх буоллаҕына түөс. Манна тугуй? Манна эмиэ бу туох тыҥа баар, манан буолан үрэх баар. Ото бу аллараа сүһүөххэ буоллаҕына ис органнар бааллар. Манна быар баар, манан куттах баар, манан ноор баар, манан буолан очоҕос, суон очоҕос, уон иһинньигэс очоҕос, уонна бу алларааннан тиийдэххэ буолана туох хабах баар. Ото илиибит, илиибит буолана бу кытыытыгар баар, илии, атах буолана бу кытыытыгар баар, икки өттүгэр. Ол иһин манна биһи бу балары туһанаммыт туох бэйэбитигэр көмөлөһүөхпүтүн иһэр. Бу кинигэ хайата баҕарар, бу хайата баҕарар ыал аайы баар остуолга сытар кинигэ буолуон сөп. Бэйэбитигэр буолуон маҥнайгы көмөнү оҥорорбутугар. Холобур, мин урут манна кэлэ сылдьан манна элбэх кинигэни атыылаабытым, только нууччалыыта баар этэ. Билигин буоллаан эһиги ол Дьокуускайга быһа халыытын ылан туттуоххут инньэ. Билигин аны кыратык ханнык ыарыыларга тугу туттуоххутун көмөлөһүөххүтүн этэбин. Холобур, бу мурун, бу ди мурун, төгүрүк, маннык төгүрүк курдук баар. Ханнык тарбаххытыгар барытыгар баар. Ол буолан мурун оччоҕуна мурун мунуттан киһи оҕолор дуу ханнары кэлэр дии. Ону тохтоторгутугар бу хара или буолана темно-синий фломастерынан бу ортотугар маннык завиток маннык баттаан кэһэҕин. Оччоҕо тохтуур. Ол мин икки сыллааҕыта автобуһунан айаннаан испитим. Ол истэхпинэ буоллаҕына уоппар сотору-сотору муннун тыытар, муннун били баатанан бүөлээт хаана буола тохтообот эбит. Сотору-сотору онтон мин тулуйбаккын сиэппэр фломастер баар диэн дай руку диэтэҕим нуучча. Онтон илиитин биэрбитигэр маны ыламмын дэлби баттаан кээстим. Онтон миэстэбэр олордоҕум киһим буоллаҕына хаана тохтооммун сотору маннык туттар онтон һөҕөр быһыылаах начаас тохтуур. Оҕолорго эмиэ наһаа көмөлөһөр бу. Или буоллаҕына, холобур, итиннэ баттах резинкэтэ баар буолааччы хара. Ону буоллаҕына ылан баран бу мурунҥа ылан баран бу дэлби маннык тардан биэрэҕит. Жгут курдук. Оччоҕо буолла мурун хаана эмиэ тохтуур. Аны холобур бу резинка хара тумуллар буоллахтарына дьахтар хаана барарды. Быраас кэлиэниннэ как первая помощь, помощь бүккэ атах буолбат да. Хаан икки атах барар. Оччоҕо буолан эмиэ резинканы ылаҕыт уонна манан уган баран дэлби маннык тардан биэрэҕит. Бу маннык ньыманы медцентр акушеркалар биһи эмиэ туттабыт дииллэр. Кыраадыс түһэрэр. Оҕо кыраадыстанар, 38 буолар, оччоҕуна төбө ханна бу барыта төбө дии. Бу система насекомого стандартная системаҕа оччо туох баар маны бүттүм буолана харапыламаастырынан маннык төбөтүн кырааскалыыбыт. Хара или буоллана темно-синий фломастерынан Маннык кырааскалаан баран холодильниктан туора тымныы оҕун тутан баран тарбаҕын маннык баттыһыахтаах. Оччоҕо тороҕус буолумаан эмиэ кыраадыһы түһэр. Бу кинигэ эмиэ баар ити хайдах кыраадыс түһэрэр уруһуйдаммыта. Так, аны Төбө ыарыытын хайдам диэбиттэн. Төбөбүт бу барбыт да. Дьэ төбө ыарыыта. Олор бу щуп диэн баар биһиэхэ. Икки щуп арааһа манан баттыылаан билэбит. Ото иһиэхэ щуп суох буоллаҕына туоххутунан испиискэ маһын да туттуоххутун иһэр. Или буоллаҕына туох киһитин буола маннык дьөлө киириэ уохтаах. Оннук тугунан баарар баттаан көрүөххүтүн иһэр. Манан ханнык баттыыбын, арай бу хуманан айакка диир буоллун, һэ? Ол аата буоллаҕына бу бу дьиэккинэн төбөтүгэр дьэрэбит, хуманан дэлби буоллаҕына биир мүнүүтэ или икки мүнүүтэ дэлби баттаан биэрэбин. Ону ол кэннэ буоллаҕына манна туох бу гречка иһиэм этэ, ону ылан баран бу дьэһиигэр маннык уһуктаах өттүнэн баттыыгын уонна дэлби бэйэтэ буоллаҕына баттана сылдьар. Оччоҕуна буоллаҕына ыарыыта ааһар. Маннык женюма давление таххыбыт эрэ эмиэ көмөлөһөр. Эмиэ туох баар тарбахтарын иккитин барытын маннык кырааскалаан кээһэҕит уонна туох баар тарбаҕар буоллаҕына ыалдьа иһирин булаҕыт. Эмиэ баттыалаан хаамыҥ ыалдьа иһирин уонна онно барытыгар туох баар тарбаҕар барытыгар маннык гречка химиятын клейдаан баран эмиэ баттыылыгыт. Аны холобур икки үстэн тахха буоллунар давление прединсультное состояние бу киһи буоллаҕына тымыра тэстиэ буолла хаана барыа төбөт төбөтүн иһигэр ол иһин төбөтүн иһигэр хаана барбатын наадатыгар биһиги буоллаҕына гуще бэйэбит маннык тэһэбит бу буола биһиги скарификатор бу давление то есть Хаан аналиһын ыларга барбыт да тэһиэм уоҕа манан тэһэбит уонна хаанын дэлби таһааран биэрэҕит эп да бииккэтитин да тэһиэххитинэ ото иһиэҕэ маннык суох буоллаҕына стерильнай шприц барбыт да. Иккилээх аҥын ол стерильнай шприһинэн эмиэ дэлби ол оннугар буоллаҕына бу хаан буолан киһитэ битиһэр барбакка манан таһынан манан барыаҕа. Холобур мин хас да киһиэхэ ону боруобалаан көрбүтүм где-то онтон манна хиэмэҥин уураҕын где-то хүрбэччэ мүнүүтэнэн сүүс алтан туох буолар давлениета. Сүрэх ыарыыта. Дьэ сүрэхпит ханан баарый? Сүрэхпит бу баар дии. Ону хоманан бу бөлтөөһү диэн баарбыт да бөлтөөһү дьэһинэн хоманнык аллара түстүгүт дьаама курдук кэллэ дии. Аллара ол буолан сүрэҕиҥ ыалдьар. Ону буоллаҕына приступ туой баар сүрэҕим кыаманан ыалдьар дыадьа хам тутар диэн. Дьэ хоманан маннык кэллигит илиилиигитинэн дэлби маннык баттаан биэрэҕит туох да суох буолла бу тарбаххытынан дэлби баттыгыт или буола биһиги щуп баар диэн маннык дэлби баттыыбыт. Холобур бу практикаттан көрдөхпүтүнэ биһи өрдөөтө хас таһыннаахха Петровтары кытта Дьаархаҥҥа миин массыына иппиттэрэ. Арай ровно ити заправканы чуть ааһаатыбыт кытта биир массыына уулла сытар. Ону тохтоон түспүппүт биир киһи буоллаҕына өйө сиргэ сытар кыһын хаардаах биир киһи буола сүүрэ кэлэ сылдьар. Ону кыһын буола бу киһини хайдах үҥнэхтиир да туохтуур да кыаҕа суох только тыһа аһаҕас. Мин чыыппын ылбытым уонна дэлби ылан бараммын манна дэлби массаастаатым. Маннык массаастаабытым кэннэ киһи баран хараҕа айкуу диэтэ. Онтон ол өйдөммүтүн кэннэ скорай ыҥыран маннааҕы балыыһаҕа ыыттарбыппыт. Ким баарын эһиги дьоҥҥутугар, бэҕэтигэр буоланна бу первая помощь курдук көмөлөһүөххүтүн иһин. Аны сис тоноҕоһун көмө. Сис тоноҕоһо буллаҕына система насекомого, үөн-көйүүр систиэмэтэ бу барыта сис тоноҕоһо. Бу, бу, бу холобур. Хумманаҥҥын ыла сылдьар сис тоноҕоһо. Ону манна манан барытыгар сис тоноҕо. Оччо эһиги биһи манан обычно массажтыыбыт или эһиги буолан алта кырыылаах туох харандаас или алта кырыылаах ручкалан баран буолан дэлби маннык массажтаан биэрэҕит. Онтон хаамыы дьэһиирин сордук маннык массажтыыбыт. Оччоҕо буолан эмиэ көмөлөһөҕүт. Онтон эмиэ бу ыалдьа буола баттыалаан көрөн баран хаамыы ыалдьа манан ыалдьар эбиттэн баран эмиэ гречка сиэбитин клейдиэххитин сөп. Тиис ыарыыта аны система голова зверя диэн баар. Бу бу буоллаҕына тыҥырах, бу бартаанньах көстөр да. Ону үөһээттэ буоллаҕына бу үөһээттэ үөһээ тиис, онтон бу аллараа өттө буола мандан бу аллараа тиис ортотугар дылы ровно аллараа тиистэр. Холобур Бу үөһэттэн манан тииһ ыадьар буолла. Оччоҕуна буолан эмиэ баттыалаан көрөбүт үөһэ тиис бөттө ыадьар дии. Ол да бөттүттэн бу кытыытыгар, этин кытыытыгар маннык баттыалаан көрөбүт оруобуна ыадьа иһиригэр айакка дии аа. Айакка диэн ырыстаныаҕа. Оччоҕуна манна эмиэ дэлби баттыалыы түһэн баран эмиэ туох гречка химиятын килиэдэм киһи бэйэтэ илиитин баттана турар. Онтон кэлин, конечно, туохха тиис бырааһыгар баран буола пулан буолатыаххытын иһин буолуо. Бу как первая помощь маҥнай көмө курдук буолар бу. Бүөр үлэтин кэһиитэ. Бүөрү хайдах булабыт диэн. Бүөрү буллаҕына бу икки атах да бу мана илиибитин уурабыт уонна маннык тахсабыт. Манна бу дьаама курдук кэллэ. Бу дьаама курдук, ол аата икки бүөр ыытар. Бу баар. Биирэ бу баар. Бу бүөр ыытар иһирэ. Маны биһи обычно туох ыытааччыбыт муоксаннан маннык уурабыт. Муокса Үтүөн курдук холобур уонна буола уматан манна ылытабыт. Эһи буолан иһиэ, конечно, манна просто папиросканнан или буолан кыһыл бу фломастерынан маннык дьаама курдук булаҕыт. Холобур бу буккадан тахаатар да. Бу. Бу. Иккис үһүс уонна төрдүс бэһис ыккардынан таххааппыт уонна бу буллубут дьааманы. Манна буллаана аны туох ууруллар? Иэмэ буолла. Фасоль иэмэтэ буоруобуна бүөр курдук дии. Ол иһин буола манна дьэ бүөр тугун фасолю бу дьаамы курдук иһигэр түһэн хаалар. Бу уонна бэйэтэ буолла эмиэ маннык баттыалыы сылдьар. Ол мин биир племянницам туох аналиһым бүөрүм аналиһа куһаҕан диэбитэ. Ону суруйбутум. Конечно, манан буоллаҕына кини туох абытай диэн сөбүлээбэтэҕэ бу ититэр, конечно, только иһиэбэт киһилиитин. Ону буоланнар туох баар маннык специально сигара баар сылытар, билин миэхэ суох, онон суруйбуппут. Э просто папиросканнан туох туоҕан тэбии пепелин тэбии-тэбии маннык сылытыаххын папиросканнан сылытыаххын этэ. Ол кэнтэн буолан дьэ бу посолье эмэтин маннык клейдиэххин этэ. Ол кэнниттэн нэдиэлэ курдук ону сылытынан уонна посолье эмэтин сылыппытын кэннэ туох аналиһа үчүгэй буолбут этэ. Баа маҥнай ыарыыһа халыҥтыар көмөлөһүөн эп бу маннык туох эмтээһин. Так, уонна эһиэхэ биир эр дьоннорго мин сүбэ биэриэхпин баҕарабын. Холобур, профилактика аденому простаты диэн. Ол аата түөрдэн ааспыт дьоннор буоллаҕына, били хабахтарыгар маннык туох мочеточник кэлэрин буолана быччахха хамтатар, иннигин буолана ииктиллэригэр буолана моһуокунаналлар, кыайан иктээх буолаллар. Оччо буоланан туох көмө баар? Самван, самвангонг диэн биһиэхэ был упражнение баар. Холобур, В8 линия. В8 линия буолана бу ровно оттон маннык бара, маннык. В1, В2, я В8 надо, потому что бу 8 линиянан туох барар, бу физкут барда, муннугут барда, аняккыт барда, Онтон буолан куолайгыт барда, манан буоллаҕына пищевод, уонна буолан куттах, очоҕостор уонна буолла манан хабах барда уонна ол простатит баар. Уже бу линия ханнык орган баар даҕаны, ол упражнение буоллаҕына көмөлөһөр. Ол хайдах оҥоробутуй? Бу көбүскэн оҥоруохтааххын. Онтон буолана бу үһүс, төрдүс тарбаҕы уҥа ылабыт. Куманан тардыһыахтаах. Куманан. Маннык тардабыт. Ощущение хуманан тардыһар курдук буолуохтаах. Буола көбүскэнэ буолар. Хуманнык тардан бараммыт түөттэ тыынабыт. Вдох халгыны буоллаҕына ровно бу линиянан ыытабыт түөттэ. Отатын киһи оҥорор буоллахпытына эмиэ хомоннук тутабыт. Олор көнө буолуохтаах самое главное. Онтон хомоннук бу эмиэ бу тарбах туттубут үһүс төрдүс ону манан биллэр буолуохтаах. Ону мантан дьэ түөттэ тыынаах холобур. Ону самое главное линияҕын буола манан ыытаан ортотунан дуох. Ону самое главное төрдүскүн буоллаҕына мичээрдээн хараххын аһыахтааххын. Эмиҥ ол мичээргэ сытар. Онтон бу манан буоллаҕына бу таҕыстыгыт дии, хобуккардынан манан буола дэлби массаастаан биэрэҕин. Күҥҥэ биирдэ иккитэ баһаалыста оҥостуҥ оччоҕуна туох ол аденому просто тэҥинэ это проблем не будет. Эн бэйэҥ оҥостон көрөҕүн да? Урут хаҕас илиигин оҥоһуллар. Так, бул хаҕаскын. Көбүс көнө буолар. Көбүс көнө. Онтон мантык бүккин тут. Маннык көнө. Көммөт. Көммөт да? Ой, наказание. Оччо бу көнө дули. О, булита, во. Хуманан тардыста да. Вот тардыста. И он тыын тыынахха кэмилгэ. Тэҥнэбит уонна манан дэлби массаастаан биэрэбит. Бэттигэр оҥордубут, аны иккис кутуохпутун буоллаҕына бэттигэр оҥоробут. Өйдөөтүгүт да? Хаамар былааны билиигит манан көнө буолуохтаах. Манан кыра кэпсээним буолан эһиэхэ бүтэр. Ол иһин буоллаҕына бу кинигэни Дьокуускайга хакаастаан бэҕэтигэр туһаныахпыт диэн эрэнэбин. Махтал.